Sobse age loan laga party khan, bia nabhabi de morom pra. Kile aji bi loan laga video ana nai na, topic ana nai na koi kena bhabna nokuribi. Loan laga toh na eman lamba banai ase ami. Etu episode by episode jabole ase de. Etu ahi jabo, najani kena ek din dui din majote ahi jabo loan laga video khan bi. Etia olop important important topic khan update kuri di ase. Etu kile koise koile apni khan video la thumbnail ena hoina title tate dikhise. Etu ami Naga manu nimite bi PM Vishwakarma scheme etu kile eman important ase koa toh. Etu ki nimite koise koile ami khan manu khan bi, mota khan bi kiman jon mistri ase aru kiman jon handicraft kam jana manu khan ase na. Etu janwar khan laga matha nohoile khang ki ki bona. Ami khan Naga manu la category te saise koile toh etu duitai hobo. Etu mistri khan, mota khan, etu hat la kam jana khan. Ena hoina maiki khan la line te aise koile toh kapur bona khan. Hey, sabi, enaka, hey, tin four, tin four, tong, tong, ena amar upo. Ena, ena kuru, ena hoina, ena hali, ena, ena kuri thakibo. Etu khan. Are, kile ase ase? Tat. Ena kura khan, etu khan nimite etu scheme tu launch kuri ase. September 17, September 17 tu etu Luha Puja thake na. Etu Luha Puja la naam tu etu Hindu khan tu Vishwakarma Puja koi. To etu time te etu launch kuribole ase. Etu nimite ready thaki. Aru moi age te sob articles logote puri puri kena dikhai kena koi jabo. Hoile bi etu nokoa age te moi olop khata pra etu PM Vishwakarma scheme, etu scheme tu na tinta department, tinta ministry pra sabole ase. First te ase, opor te sabo pare apuni khan yate MSME. Etu MSME la matlab tu ki ase? MSME tu hoise Micro, Small and Medium Enterprises. Etu la department, etu la ministry pra sabo. Ena hoina number 2 te ase etu skill development, etu tu industry line pra ahibo pare. Ena hoina number 3 te ase finance. Finance tu kun khan ase koise koile tu etu bank laga line ase de. Etu bank tu etu private sector bi hobo, ena hoina public sector bi hobo. Private bank khan ke private sector koi, public sector matlab etu government bank khan ke public sector koi. To etu nimite ami khan manu khan bi mota hoile bi maiki khan bi bishi ase na, ena kam jana khan to. Etu nimite apuni khan karne to ekta opportunity bhal ase. Ami bi mistri ase, mistri kam nam sam para olop solop jane, hoile bi apply kuribo naparibo, pass bi nohobo na. Aru etu scheme te pass hobole nimite to takhan training dibo. Etu khan sob moi age te article logote koi kena jabole ase. To etu training dibo, pass hobo, etu pase certificate pabo, identity card pabo special, etu pase loan pabo na poisa. Etu poisa toh 1 lakh, 2 lakh installment hisab te pabole ase. Etu nimite apuni khan ke age te video te ami sob detail pra koi kena jabole ase. To kun khan interest ase, apuni khan toh olop ready kurina thakibi. Khali PM Kisan, PM Kisan koi kena khetai thakile toh nohobo toh. Na nohoi. Ami khan mati pata khan bi produce kuribo napare, submit kuribo napare. Mati pata la koile toh kut pra mati pata anibo? Sob manu etu hi puzzle, confusion te thake. Etu nimite etu PM Vishwakarma scheme etu te bi ami khan handicraft nishina weaver, ami khan Naga manu majot te toh bishi bhag te toh etu hi thakibo, handicraft ena hoina weaver ena hoina etu carpenter na. Etu nimite etu te olop mon dile toh kinaka bhal hobo niki koi kena moi etu video ana ase. Etu nimite ami khan etia age te articles logote sai jabo dei. To chalo. Etia yate ami khan olop jaldi jaldi highlight kurina sabo, sai jabo. Ena hoina apuni khan eni lagise koile pause kurina puri lobo pare. Etia yate MSMEs na, etu Ministry of Micro, Small and Medium Enterprises age te koa nishina. Te yate Union Cabinet approves new central sector scheme PM Vishwakarma to support traditional artisans and craft people of rural and urban India. Aru yate niche te aise koile scheme to have a financial outlay of rupees 13 crore. Etu tai pra Independence Day din te already announce kuri dise 13 to 15 crore majot te koi kena. 18 traditional trades to be covered in the first instant under PM Vishwakarma. Etu 18 traditional trades matlab etu different categories, 18 categories, 18 kam laga categories khan etu scheme pra cover kuribo koi ase de etu. The Cabinet Committee on Economics Affairs chaired by the Prime Minister Shri Narendra Modi today approved a new central sector scheme, PM Vishwakarma, with a financial outlay of 13 crore for a period of 5 years. Etu 5 years duration to for a period of 5 years apuni khan buji kena thakibo. The scheme aims to strengthen and nurture the Guru Shishya parampara or family best practice of traditional skill by artisans and craft people working with their hands and tools. To moi age te already koi dise, etu hat laga kam khan etu na, etu to ekdum micro ase de. Etu la kam to ekdum chutu de, etu MSME de, etu micro koi na, first wala M to micro. Etu kun khan hat la kam jane. Age te koa nishina etu handicraft nishina, nohole etu kapra bona na, shortcut pra kobo, ena hoina mistri khan. The scheme also aims at improving the quality as well as the reach of products and service of artisans and craft people, and to ensure that the Vishwakarmas are integrated with the domestic and global value chains. To ami khan aro niche te ahi kena sabo. Under PM Vishwakarma scheme, the artisans and craft people will be provided recognition through PM Vishwakarma certificate and ID card. Etu ketia training loi kena pass hobo na, etu piche te etu certificate pai jabo, identity card pai jabo, special, ena hoina ekta recognition hoi jabo, kun kun etu apply kurina etu pai jai. Ena hoina etu piche credit up to rupees 1 lakhs first tranche. Etu tranche matlab etu installment hi kobo, ami khan shortcut installment koile buji jabo sob manu. And second installment tu etu 2 lakh ase, 2 lakh with a concessional interest rate of 5%. The scheme will further provide skill upgradation, toolkit incentive, incentive for digital transaction and marketing purpose. Etia niche te ase, etu 18 traditional trades categories to ki ki ase koise koile, the scheme will provide support to artisans and craft people of rural and urban areas across India. Na, etu schedule caste, schedule tribe. To yate saise koile, 18 traditional trades will be covered in the first instance under PM Vishwakarma. These trades includes number one, carpenter, mistri khan. Number two, boat maker, etu nao jahaz khan bona khan. Armorer na, etu ena hoina blacksmith, blacksmith matlab etu dao ki ki bonai na, etu khan. Hammer and tool kit maker, apuni khan buji thakibo, moi explanation nidile bi. Locksmith, goldsmith, potter, sculptor, stone breaker, cobbler, shoes smith and footwear. Etu tu, etu juta ki ki bonai thake na, etu khan. Ami khan Naga manu khan bi ajikali juta bona manu khan tu bishi olai ase. Kisim kisim design pra ekdum sundur sundur bonai ase. Etu piche te mason, etu raj mistri, etu kun kun cement la kam kore mistri khan na, thekedar mistri, etu khan ase de, etu mason koa tu. Etu piche te basket made, broom maker, coir weaver. Etu piche te next te ase doll and toy maker, barber, chuli kata manu khan tak bi pabole ase. Etu ase garland maker, washerman, dhubi wala khan, tailor and fishing net maker. Etu jal ki ki bonai, etu khan ase. To eman he ase, etu piche te aro ami khan next te sabo ekbar. Etia yate ase government calls meeting of states bank official on PM Vishwakarma on Monday. Regarding this scheme, government pra ekta meeting launch kurse. Etu meeting tu kila launch kurse, ki nimite, etu sai sabo ami khan. Etu niche te ahibo. The government has called a meeting of senior officials from states, public sector banks and state level bankers committees on Monday to discuss the implementation of the 13 crore PM Vishwakarma scheme, which seeks to support traditional artisans and craftsmen. Apuni khan buji kena thakibo, moi explanation nidibo, video lamba hobo nohole. Etu ase niche te ahibo. The scheme, which would be launched on September 17th, would be implemented by three ministries. Tinta department pra etu implement kuribo, etu ke sabole ase, etu kun khan ase koise koile to MSME, Micro, Small and Medium Enterprises. Na, moi age te bi koise. Etu skill development, etu skill development tu etu industry line ena bi hobo pare department. Etu piche te finance, finance tu kun khan ase koise koile to bank department khan ahibo etu. Etu public sector bi hobo pare, ena hoina private sector. Public sector matlab etu government official bank khan ase, etu SBI khan hobo. Etu piche te aro ami khan niche te saise koile, the skill ministry has called a meeting on August 28th, in which principal secretaries of states, managing director of banks and SLBC representative have been invited. The meeting will discuss the roadmap for implementation of the scheme and process identification of beneficiaries of PM Vishwakarma scheme, the official said. Takhan etu kina process kuribo, ki kuribo, nokuribo, etu sob kotha kuribole ase. Etu piche te aro niche te ahibo. Etia yate niche te ase, under the scheme, the skilled workmen will be given training for 4 to 5 days to upgrade their skill. Etu apni buji kena thakibo. Following which you will become eligible for loan. Etu training loi kena etu pass hoise koile etu loan to pabo, certificate ena hoina identity card, smart card, etu khan sob pai jabo. Our target for this phase is to give loans to 3 lakh beneficiaries, the official added. Etia etu beneficiaries to etu first term te to khali 3 lakh hi choose kuribole ase na, 3 lakh manu ke dibole ase. Etia aro niche te sai sabo. The main thrust of the scheme will be on rural areas. Busti busti te, rural areas matlab busti busti. Etu para moi etu ami Naga manu khan karne bishi bhal ase bhabna kuri kena etu ani ase aro. Where village level and district level committee will identify the beneficiaries. District level para bi najanibo, busti manu, village council chairman etu khan para janibo. Ami khan la busti te kun mistri ase, kun maiki khan kapra bonai, kun khan bhal ase na, etu village council chairman para, takhan para he etu select kuribo. Hoilebi select kuribo koile bi etu takhan transparency cholabo koise koile bi naparibo. Nijor ghor manu khan pothabo koile bi kam najanise koile kina na pass hobo na. Etu nimite kun khan jane ase, etu khan he jabole chances ase de, kam jana khan he. Etu PM Kisan khan nishina etu transparency eku kuribo naparibo. In urban India, municipal corporation will identify the beneficiaries. A official decision on enrollment will be taken by the MSME ministry, the official said. Apuni buji kena thakibo aru niche te ahibo, phataphat jai jabo ami khan. Prime Minister Narendra Modi made the announcement about the scheme in his Independence Day address on August 15, 2023. The Union Cabinet on August 16 approved the Central Sector Scheme PM Vishwakarma with a financial outlay of rupees 13 crore for a period of 5 years. Etu 5 years, five term karne ase etu. Etu election karne, election jitibole nimite bi etu khan bi kuri ase. Takhan hoise koile bi ami khan manu khan bi kunba hoile bi paise koile toh bhal, kopal bhal na nohoi. Under PM Vishwakarma scheme, the artisans and craft people will be provided recognition through PM Vishwakarma certificate and ID card. Credit support up to rupees 1 lakh na. First installment and second installment 2 lakh age te koi loise with a concession interest of 5%. The scheme will provide support to artisans and craft people of rural and urban area across India. Etia aro niche te ahibo. As many as 18 tradition trades will be covered in the first instance under PM Vishwakarma scheme. Etia etu khan toh age te bi dikhai dise. Etia documentation ki lage nalage etu sai lobo de ekbar. Etia ami khan yate documentation aru eligibility criteria etu sai sabo. Ami khan niche te ahibo. Etu khan sob apuni khan pause kuri kurina puri lobi. Ami ekbar ekbar rukhai dibo. Etu time te pause kurina puribo pare. Etu ase ami khan etia niche te ahibo. Etia yate the eligibility criteria for Vishwakarma scheme. Number 1 ase, the applicant must be a resident of India. Apuni khan buji kena thakibo. The applicant must be an artisan or craft person or craftsman. Etia yate documents necessary for Vishwakarma scheme. Etia yate number 1 te ase Aadhaar card, ena hoina 2 te ase identity card for voters, evidence of occupation. Apuni kam kure na, apuni etu hat la kam kure ase na, apuni ki kam kure ase, etu la evidence thakibo lage, proof thakibo lage. Etu tu kina thakibo lage koise koile tu etu certificate ekta thakibo lage. Government pra issue kura la certificate thakibo lage. To etia etu certificate banabole karne to sob pra cholte hobole to etia MSME ekta ase, MSME etu la matlab etu Udyam registration etu kuri kena rakhise koise koile to etu sob pra bhal hobo. Kile koile etu ke sabole to MSME ase number 1 te, etu micro, small and medium enterprises na, etu nimite etu MSME etu la certificate banai kena thakise koile to ekdom bhal hobo. Ena hoina phone number ase, bank account information, income statement, apuni la bank account te hodai moina kiman poisa apuni jama kuri ase, deposit kuri ase, saving kuri ase, etu lagibo. Etu ase caste certificate na, etu SC, schedule caste khan, ena hoina if necessary, ena hoina tate aru indigenous certificate bi lagibo. Ami khan tu etu schedule tribe ase, ena hoina etu nai hoile bi aru bi additional documents khan lagibo. Etu tu time pungja am te moi update kuri dibo. Etia yate ami niche te saise koile how to apply for Vishwakarma scheme. To etu tu kina apply kuribo etu ase, apuni khan pause kurina puribo pare. Etu piche te etia tak to physical na online mode hobo, etu eku notice dia nai takhan. Eta tak kile etu scheme toh launch nohoi kena ase. Etu Loha Puja piche te launch hobole ase. Loha Puja time te 17 of September. Noise koile etu date bi par hobo pare, eku thikana nai. Toh etu physical mode matlab etu offline koi ase de. Toh jodi ami khan manu khan bi kunba manu interest ase apply kuribole mon ase ena koise koile toh khobor khan bi loa baji kuri thakibi department khan logote, village council khan logote. Ena hoina kita government pra aro further notification dibo, announce kuribo, etu time te etu hisab te moi update loi kena ani dibo. Etu apuni khan interest thakise koile de, toh apuni khan comment section use kuribo pare, comment section te apuni khan la bhabna rakhi dibi. Etu hisab te moi time punja te update ani dibo. Toh video toh aji yate khotom kuribo, bishi lamba hoi jaise. Toh sob manu bhal para thakibi dei.